Fyrir Executive MBA-námi þá hugsaði ég mjög oft hugtakið að vera lausna miðaður. Eftir að hafa farið gegnum námið þá lagði ég það hugtak svolítið til hliðar vegna þess að viðfangsefni mann þurfa ekkit endilega þá lausn sem að ég held að sé lausnin á því heldur eru það lausn sem að hagaðilar vilja sjá á verkefnum. Sá hluti námsins sem að skildi mest eftir sig var í rauninni personal development hluti námsins sem að rauðu þráður gegnum allt námið og þjálfaði mann í að vera í öflugri teymisvinnu til dæmis, svona að horfa á viðskiptaheiminn út frá sjónarmiði fólks. Við vorum fólk sem að kom allstaðar úr atvinnulífinu með mjög ólíkan menntunarbakgrunn og þetta gerði það verkum að sjónarmiðum okkar fjölgaði eins mikið og við vorum mörg. Það ákveðin hugafarsleg tenging sem myndast á milli fólks sem hefur farið gegnum þetta nám og mjög verðmætt.